podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo a chroeso i podlediad diweddara podlediad Rygbi Cymru. Dy fi, Carwyn Harris. Fel yr arfer, mae Iestyn Thomas dy fi. Iestyn, siwr i ti? Ie, yeah, good, diolch. Mae wedi bod diwrnod diddorol o dweud y leia. So, fi credu, mae ma dim, ma dim llawer o waffle gan fi heno. Fi credu rhaid jyst mynd syth mynd i'r i'r show business, fel maen nhw'n dweud. Ie, yeah, os mae pobl yn gwylio ar YouTube, fi yn gwisgo cap bucket hat Cymru. Wel, Cymru pêl-droed yw e, ond carfan Cymru rygbi sydd wedi cael ei enwi ar gyfer y chwe gwlad. A oedd, wel, oedd y newyddion yn, yn brysur iawn o'r, o, o gyn y garfan cael ei gyhoeddi yn dod, oherwydd oedd yna oediad ar gyfer pryd oedd y garfan yn mynd cael ei gyhoeddi, a be oedd y newyddion cyntaf i ddod mas wedyn, Iestyn? Wel, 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 yn ddod yn cyntaf oedd fod oedi gan y, y, y dyfrau gan, y, gan, gan enwi'r carfan. O'n i'n o'n i'n net y laptop yn barod am, am canol dydd yn, um, wel, ar X, clico'r refresh button, meddwl, ble, ble mae carfan yma te? A wedyn, Mae, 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 mae fe jyst mynd ymlaen, ymlaen, ymlaen tua roughly hanner awr wedi, a wedyn mae, mae newyddion yn torri fod Louis Rees-Zammit yn mynd i chwarae American football yn gadael rygbi, rygbi. Mae fe, ddim, mae fe newid cod, ddim i rygbi cynghrair, ond i'r NFL. So dyna'r stori ble mae, mae pawb yn siarad amdano. Wel, oedd prynawn yma a heno. So, um, yeah, Louis Rees-Zammit yn mynd i chwarae, wel, well, gobeithio, mae fe'n mynd i chwarae yn y NFL. Ie, yeah, um, yr International Player Pathway yw'r uh, yw program wrth gwrs, mae fe'n mynd i ymuno da. Yn ôl y sôn gath o uh, y gynnig o hynny ar di Sul, a nath o uh, ddweud i Gatland rhywbeth fel hanner awr, neu awr cyn i'r garfan cael ei gyhoeddi, felly uh, Ie, bach o byr rybudd i Warren Gatland ar gyfer ei garfan ar gyfer y chwe gwlad. Yym, ie, timod, mae'r ma sefyllfa... O, o, oedd Sion bod Lewis Rees-Zammit moyn mynd i'r NFL, ond o'n i bach yn disgwyl bydde hwnna mewn rhyw flynyddoedd yn ddiweddarach tuag at diwedd ei yrfa rygbi efallai. Ni wedi weld chwaraewyr fel Jared Payne, Paul Thorburn nôl yn y dydd wrth gwrs a Christian Wade yn fwy ddiweddara yn mynd i'r NFL, ond ie, Christian Wade o'n credu oedd e'n 28, ond 22 mae Lewis Rees-Zammit. Beth am, to, cyn i ni sôn am y dewis, beth am y golled i rygbi mae hynny'n mynd i fod? O, ma, fi credu mae fe'n enfawr, smo, mae ma Zammit, mae fe un o'r modelu rôl yn, yn rygbi cyfan, i fod yn onest. Mae ma 'da ti rhywun fel Dupont, fi credu mae'r Eidal dy, dy Caput, so wedyn mae, ma 'da ti Louis Rees-Zammit hefyd. So mae ma fe'n colled fawr i fel, fel yr image o'r, uh, o'r, or, or rygbi mewn rhyw ffordd. Ond ie, um, yeah, mae'n fynd diddorol i gweld beth mae fe, beth mae fe fel mewn, uh, mewn chwaraeon rhywbeth totally gwahanol. A, a, a ie, yeah, bydd yn um, diddorol i gweld, ond colled fawr i, well, i, i Gaerlŷr, dim Caerlŷr, Caerloyw, y clwb anghywir. Ond, um, wel, ni wedi gweld ar nos Sadwrn y cais oedd wedi sgori yn erbyn Caeredin, a cais wych oedd, oedd hynna. Colled i fawr i Gymru, herwydd mae, mae asgell yn, yn, yn fyr nawr. A so, wel, oedd y, oedd y chat wythnos diwetha, os oedd Zamet yn mynd i chwarae yn y, yn, yn y crys 15, ond a nawr mae'n mynd i chwarae chwaraeon gwbl gwahanol. So, um, Ond ie, colled fawr i'r gêm yn gyfan. Ie, mae fe'n mynd i fod... Yy, fi 'di cael bach o anghytuno 'da ffrindiau fi yym yn ystod y dydd am am ba fath o lwyddiant neu ddim bydd e yn yy yn ei obaith i gyrraedd yr NFL. Wrth gwrs, mae hynna'n gystadleuol dros ben, a chi'n sôn am cystadlu gyda bois sydd 'di bod yn chwarae'r gêm am what, flynydde maith wrth gwrs, a yn ogystal â hynny, chwaraewyr sydd wedi bod yn chwarae yn colegau, yn chwarae yn erbyn ei gilydd yn sefyllfaoedd uh, llawn tensiwn ac yn y blaen. Felly, uh, uh, mae fe'n anodd i fi gweithio mas lle mae fe'n mynd i ware. her, her, hefyd, oherwydd, t'mo, falle 'da'i gyflymdra, byddwch chi'n edrych ar rywun sy'n mynd i ware uh, wide receiver yw enw y safle yn Saesneg, um, a mynd lan mewn peli uchel, fel mae fe wedi wneud yn rygbi, ond mae, mae hwnna, y ffordd mae fe'n mynd i dal y bel yn gwbl wahanol, wrth gwrs. Falle running back yw safle wahanol, punt returner yn ogystal, neu falle yn amddiffynnol, os, os syniad y ti lle bydde fe ar ei orau, ti'n credu? Wel, yn anffodus, ni ddim, fi ddim yn gwylio llawer o NFL i fod yn onest, ond... Rhaid hwnna newid, efe? Ti'n mynd i newid hwnna nawr bo, os, os mae fe'n cyrraedd na? Wel, fi, well, fi credu mae, mae fe tua tuedd y tymor, tymor yma, fi credu, ar ôl gweld ar, ar, ar y cyfryngau cymdeithasol, ond um, well, os ni'n rhoi bach o amcan, fel rhywbeth mwy tebyg, fel y, y punt, y punt returner, you know, ar y bel a edrych am, am fel, you know, defensive gaps fel. A so, so very low IQ guess, ond um, o, o, yeah, falle, o, bydd hwnna'n diddorol i weld i, i, os, uh, os uh, t'mod, dy'r pads ymlaen, dy'r, dy'r helmed ymlaen, bydd, bydd, bydd hwnna'n diddorol. Ie, yeah, pob lwc iddo fe, wrth gwrs, ie. Yeah. Um, golled i rygbi, wrth gwrs, a un o'r, wel, superstars rygbi. Mae brand 'da fe, wrth gwrs, a um, mae popeth sy'n mynd 'da fe, ond um, pob lwc iddo fe am y dyfodol. Ond newn ni symud ymlaen i edrych ar pwy oedd yn y garfan, oherwydd wnaethon ni wneud bach o amcan am pwy o'n i'n meddwl bydd yn y, yn y garfan. Um, fi'n falch wnaethon ni ddim wneud pod ddo nawr, oherwydd oedd bach, o'n i'n mynd i wneud pod ddo a, a wneud un amcan o pwy oedd bydd yn y garfan, oherwydd bydd y ddoi ni wedi edrych bach yn silly, Iestyn. Oedd, o ti hyd yn oed i meddwl pwy byddai'r capten a ti wedi dewis Darren Jenkins fel y capten hyd yn oed? Wel, o'n i wedi dewis Adam Beard. Mae 'da fi amcan o carfan fan hyn, a mae fe ddim yn edrych yn dda. Wel, yn gyntaf, mae, mae Zammit na, so mae, mae fe ddim yn, um, yn, uh, yn edrych yn, yn dda ar, ar aspect na. Um, mae cwpl da fi, Tompkins di mynd, ond mae North di mynd, mae Grady di mynd, na tri, mwy na, mwy na hapus na na. Josh Adams na, pedwar, Rio Dyer. Wel, ni wedi cael Cam Winnett a Kai Evans hefyd, so fi lan i saith fi'n meddwl, so edrych, edrych yn eitha dda fan hyn, ond uh, wel, um, fi'n credu mae'r uh, rai o'r, or, um, or, or carfan, yn enwedig yn y pac, fi'n credu mae nhw wedi uh, is, isgyn fi lawr uh, rhyw, uh, rhyw fath. Um, Ie, yeah, ni wedi cael Adam Beard fel uh, capten, just gan, gan fod ei brofiad, um, oedd y capten dros y gweilch yn y wythnosau diwetha, a mae wedi fod is-capten Cymru o blaen, mae wedi cael llawer o gapiau dros y wlad, fi credu mae fe'n dros 50 can, uh, cap nawr. Um, So o'n i'n meddwl, oh, bydd, bydd chance da dy, dy byd cael y, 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 cael y rôl na fod y capten, ond hefyd mae fe dy rôl o, um, dy, o'r, o wneud swydd o'r, or llinell hefyd, so falle dyna beth sydd di newid fydd o Gatlin fe rhyw ffordd i falle rhoi y, y captaincy i rywun arall yn lle rhywun fel Beard. Ie, yeah, fi'n fi mynd i anghytuno gyda ti 'na, oherwydd o'n i'n disgwyl, t'mo', o'n i, o'n i, da Jack Morgan mas wrth gwrs a Dewi Lake fel cyd-gapteniaid yn ystod Cwpan y Byd, o'n i'n meddwl bydde Beard â siawns dda. Ond fi'n cofio cyn Cwpan y Byd, o'n i'n meddwl falle bydde Dafydd Jenkins yn dechrau yng Nghwpan y Byd. Ond oherwydd ei anaf, a falle oherwydd oedd e bach yn araf yn dod nôl, Beard oedd 'di cael ei ddewis. A fi'n credu falle bod Daf Jenkins a Beard bach yn rhy debyg i ware yn yr ail reng gyda'i gilydd. Fi'n credu falle ti'n gweld Will Rowlands 'da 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 Beard neu Will Rowlands 'da Jenkins. Wrth dewis Jenkins, mae fe bron yn gweud, ie, Daf Jenkins yw fy ail reng, a wedyn fi'n credu taw Will Rowlands yw'r dewis yn amlwg, ond mae, y ffordd mae Teddy Williams wedi bod yn ware, falle bydd e yn, yn rhywun sy'n gallu chwarae. Ond um, ni wedi gweld Beard yn ware 'da rhywun bach yn debyg yn ddiweddar 'da James Fender, dyn ni? Oedd e'n anlwcus iawn, wrth gwrs. Fi'n credu mae fe wedi cael anaf i'w ysgwydd yn dyw e, mae fe mas um, 'da anaf, felly bod e ddim yn y garfan. Falle, ti'n credu, pwy, pwy bydd yn y boiler house, fel maen nhw'n gweud, 'da Dafydd Jenkins, ti'n credu taw Will Rowlands neu Teddy Williams, neu ti'n credu maen nhw'n gallu chwarae 'da Beard? Wel, mae, mae fe'n un diddorol, herwydd fi ddim yn ystyried Adam Beard fel rhywun sy'n gallu dod allan o'r fainc. A felly, mm. dy, dy fwy o pŵer, fi'n meddwl mae Beard yn... He's in for the long haul fel, mae fe'n dechrau gemau, a mae fe jyst yn adeiladu pethau a, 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 a well, wneud, wneud beth mae fe moyn yn y, yn y sgarmes fel rhyw ffordd. A wedyn falle wneud newid yr un ail reng, neu falle cymryd Beard bant ar ôl 50-60 munud a rhoi rhywun arall mewn dy bach mwy o egni, fel ni wedi gweld yn y Cwpan y Byd, smo, Game Fiji, oedd Beard i dod bant ar ôl, dwi'n credu, 58 munud yn erbyn Fiji, Jenkins i dod mlaen, a wedyn mae'r egni dal na. Er falle bod colled y Cymru yn y sgarmes ar ôl ni, ond um, ond ie, yeah, fi, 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 fi mynd i cytuno di, dy ti dy Rowlands. Mae fe wedi, ma fe wedi chwarae da wyliau Cwpan y Byd. Ond uh, fi, yeah, fi credu fi ddim siŵr os mae fi, mae Beard mynd i fod um, opsiwn dda ar y fainc, herwydd fi ddim credu mae dy, mae dy fe'r um, y versatility mewn rhyw ffordd i, i dod mlaen a, a wneud pethau. So, mae Beard yn, yn, mae, ni gyd yn nabod Adam Beard fel y, y dyn na sy'n fel octopus fel rhyw ffordd yn y, yn y sgarmes. A fi, fi ddim yn siŵr os mae fe gallu gwneud yr un bach o impact o'r fainc na beth mae fe os mae fe'n dechrau gemau. Ie, yeah, cytuno. Falle bydd ni'n cael ei synnu, a falle bydd Daf Jenkins yn wario chwech. Mae fe'n wario na 11 Cymru, hyd yn oed, falle. Um, byddwn ni'n synnu bach da hynny. Um, Wel, nid i edrych ar yr ail reng, edrychwn ni ar y rheng flaen, oherwydd oedd... Uh, Mae'r ma rhan fwy o'r dewisiadau um, yn synnu fi, i fod yn gwbl onest. Um, sdim Thomas Francis, dim Dylan Lewis, neu uh, Henry Thomas, y tair Prop pen tynn oedd wrth gwrs yn rhan o Gwpan y Byd, um, newyddion heddi bod Henry Thomas 'di arwyddo The Cast um, o Montpellier hefyd. Um, felly oherwydd mae'r mae ddau arall, yn enwedig uh, Thomas, yn enwedig Dylan Lewis, di symud mas o Gymru. Um, nath ni sôn, wel, nath y ddau o'n ni sôn yn, wel, ar ôl pod diwetha, byddwn ni'n disgwyl bydde Thomas Francis dal na. Ti'n synnu bod bydde heb cael ei ddewis? Na, fe rhyw ffordd, ie, yeah, herwydd llawer o brofiad da fe, smo, mm. a fi credu fod Gatlin angen dwy chwaraewyr, dwy prop pentyn o Gymru i chwarae, herwydd os oedd os oedd wedi pigo rhywun fel Francis, rhywun fel Dylan Lewis, rhywun fel Henry Thomas, bydden nhw bant yn y, y fallow weeks fel maen nhw'n dweud. So fi credu oedd angen dwy pentyn o'r, or, un o'r, well, un o'r pedair ran, ranbarth. Ond o'n i'n synnu pryd nath, o'n i'n meddwl o, falle bod wedi dod mewn o Francis, dy, fwy o profiad. Smo, falle ddim chwarae pob gêm, ond smo, y profiad yna i, i helpu'r chwaraewyr ifanc sydd wedi dod mewn. A, a felly, smo, helpu nhw dy'r dy datblygiad yna, smo, cael scrums yn erbyn propen rhydd eitha ifanc a felly dangos nhw bach mwy o pethau. Ond ie, um, yeah, un diddorol iawn. Um, Wel, fi credu mae, mae symudiad yna o Montpellier cast i, um, di effeithio Henry Thomas mewn rhyw ffordd. A wedyn mae 'da ti Dylan Lewis, t'mo, oedd wedi sgorio ar y penwythnos, na mae fe ddim yn y carfan ar, ar y Mawrth. So, um, mae fe'n diddorol. Um, o'n i'n meddwl oedd Sam Rayner wedi cael um, cwpl o gemau dda dros y Scarlets, yn enwedig yn erbyn Gareth, Gareth Thomas ar, um, ar Boxing Day, um, ond on mae fe ddim na. Um, mae Leon Brown yn, yn pic diddorol. O'n i'n um, o'n i wedi mynd bant o'r tudalen a mynd nôl mewn i gweld os oedd yna'n yn go iawn i fod yn onest. Nhw wedi ar ôl e dod mlaen o'r, bain, or fainc yn erbyn y Scarlets uh, a rhoi lan 3 neu 4 cic gosb yn, yn olynol yn y, yn y scrum. So mae hwnna'n un diddorol a bydd yn diddorol i gweld os mae Gallu'n gallu newid na. Ond um, Fi'n credu mae amser i, i Kieran Azarati nawr datblygu o, o chwaraewyr sydd, sydd yn chwarae i'r clwb i chwaraewyr sydd yn gallu chwarae dros Gymru. Ie, yeah, gwbl cytuno dda ar Azarati, o'n i'n meddwl bod e'n llawn haeddu ei le, mae wedi bod yn chwarae'n dda dros Gaerdydd mor belled. Um, Leon Brown, fi'n cytuno dy ti, um, i fod yn onest. Um, mae ma fe'n ffefryn o Gatland, pryd bynnag mae fe'n iach, neu bron yn iach, mae Gatland yn ei ddewis e. Um, uh, rhwystredigaeth fi yw, fi wedi cael llond bol o glywed am y training session a y sesiwn ymarfer da Mako Vunipola, lle nath o chwarae Mako Vunipola yn ôl y sôn. A fi wedi cael llond bol o glywed e, oherwydd um, ni heb weld hynny yn, wel, dros amser i, i Gymru. Ni heb weld e'n gyson o leia. Ni'n gwybod bod e'n gallu cario'r bel yn dda iawn, a, a dyna i allu fe yn gryf, ond um, Ie, yeah, gen i weld, yn, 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 yn gyntaf, os bydd e'n gyrraedd y garfan, oherwydd mae, mae hanes yn dan, dangos bod e fel arfer yn cael anafiadau just ar ôl cael ei ddewis a wedyn methu i'r garfan. Gobeithio bydd e'n gallu aros yn holliach. Um, rhywun arall o'n i'n teimlo yn anffodus drosto, byddwn i'n gweud Lloyd Fairbrother. Um, yn enwedig Ti'n gath ei alw lan am y gêm ddi-gap yn erbyn y Barbariaid, o'n i'n meddwl falle bod y cyfle 'da fe bod yn y garfan, ond uh, yn anffodus mae fe wedi methu. Uh, chwaraewr sydd wedi cael ei ddewis o Archie Griffins, uh, mae pawb wedi bod yn edrych lan bach o, bach o hanes e, oherwydd nes di roi rhywbeth mas, fi'n gwneud dau o gapiau dros y tîm dan ugain Gymru yn y, yn y gorffennol a rhywbeth fel 200 o funudau um, broffesiynol, ond mae fe'n eitha amhrofiadol am y, am y, ar lefel hyn, er iddo e ware dros Caerfaddon. Ie, yeah, o'n i wedi darllen rhywbeth pnawn yma ar X neu Trydan, beth bynnag chi'n mwyn galw e nawr. Um, oedd rhywun wedi rhoi clip fideo o fe mewn un scrum. Uh, credu fi ffili cofio pa tîm oedd yn erbyn, ond just clip o un scrum a fe'n symud ymlaen. So os oedd yna'n pob scrum, byddwn ni'n beth hapus, ond ddim ond un scrum, so fi ddim wneud uh, penderfyniad fi lan amdano fe. Fi ddim credu mae ddim cael llawer o rygbi o dan, dan ei hun, t'mod, wel, wnaeth i sôn dros am Reinwright jyst nawr, fi'n credu, mae, mae dy Reinwright mwy o funudau, dy Fairbrother mwy o funudau, a ni ddim wedi gweld llawer amdano Archie Hughes, ond mae fe'n dechrau, dechreuad fel seicl dy'r Cwpan y Byd nesaf, so mae Cwpan y Byd jyst gorffen, mae un arall yn pedair blwyddyn, blwyddyn i ffwrdd. So mae fe'n siawns i cael chwaraewyr ifanc sy'n dod mewn i'r carfan am y tro cyntaf, falle maen nhw ddim wedi cael llawer o rygbi, a mae Gatland yn gallu gweld beth, beth maen nhw fel yn, yn y sesiynau ymarfer, a os maen nhw yn chwarae yn y chwe gwlad, beth maen nhw fel mewn, well, high pressure environment fel maen nhw'n dweud. So, um, so yeah, mae fe'n diddorol i gweld, well, mae'n mynd i diddorol i gweld Griffin chwarae mewn rhyw ffordd hefyd i llai o amser mae fe wedi cael, ond mae fe'n ma fe diddorol. Oedd cwpl o pobl yn sôn amdano fe'n gynharach, cwpl o um, wythnosau yn ôl, ond nawr mae, mae cyfle fawr 'da fe. Ie, yeah, nes i weud uh, Archie Griffin. Uh, nes i weud Archie Hughes, sorry, yn lle Archie Griffin gyna. Fe wedi cael gêm dda ar y penwythnos, so fi'n gallu gweld pam y camgymeriad yna wedi dod mewn. Ond byddwn ni'n hoff iawn o weld Archie, Archie Hughes yn y sgrym, ond falle bydde fe ddim. Um, ond ie, yeah, um, yr ochr arall o'r sgrym, mae fe bach yn fwy um, amlwg i'w dewisiadau. Wrth gwrs, pedwar prop pen rhydd oedd ar ôl ar ôl i Rhys Carre cael ei, um, well, gadael allan o'r garfan, um, uh, garfan ymarferol yn ei gweud. Uh, dim Nicky Smith, ond Kamsi Mathias cael ei ddewis yn ogystal â Domachowski a Gareth Thomas oedd, tho, nhw oedd uh, rhif 1 a rhif 17 um, yn nghwpan y byd yn dod nhw. Um, Nicky Smith, mae fe ddim wedi bod yn ffefryn ydy e, yn ryngwladol yn ddiweddar, falle ddim y syndod yn enwedig ar ôl ei anaf e. Ydy, uh, be, be ti'n meddwl o hynny? Ie, yeah, fi, fi, fi fi'n credu, mae, mae, er fod ni wedi gweld tro ar ôl tro fod Nicky Smith yn chwaraewyr dda i gwych, fi ddim credu mae'r mae wyneb ddim yn ffitio mewn fel, fel rhyw ffordd. A fi'n credu mae'r anaf wedi cael yn Montpellier yn un eitha difrifol, mae, mae ddim wedi dod nôl eto. Oedd um, anaf i'r ysgwydd oedd, um, oedd beth nath Smith cael. Ond mae, mae fe'n un diddorol oherwydd mae fe'n Mae fe a Gareth Thomas efallai, maen nhw'n, maen nhw'n, maen nhw'n, um, well, dy gilydd, maen nhw'n uh, yn, yn, yn battle it out, fel maen nhw'n dweud, dy'r Cris Rifin y gwych, ond dy'r Cris Rifin Cymru, mae, mae Gareth Thomas ar y flan o, o ryw ffordd ar y foment, a mae, mae Thomas Cyrci a nawr Mathias, mae, mae ddwy nhw yn, yn y canol o, o ble mae Thomas wedyn mae Smith, so Mae'n mynd i diddorol. Os, os mae Smith yn dod nôl o'r anaf, mae fe'n un dda i Gweilch oherwydd mae chwaraewyr eitha dda dyn nhw yn ystod y cyfnod chwe gwlad lle mae gemau eitha anodd dyn nhw yn erbyn Ulster, Edinburgh, Munster. So, um, yeah, mae, mae fe'n un diddorol oherwydd ni wedi gweld yn Cwpan y Byd fod oedd cwpl o pobl yn dweud falle nath Smith fod yn yr ail, ail safle o flaen Dom Makowski, ond nawr mae, mae fe ddim yn y carfan herwydd ei anaf, a mae, mae Dom Makowski dal 'na. Ie, yeah, mae Domachowski wedi cael tymor arbennig o dda, fi'n credu, a, a wedi gwella, a, well, wedi gwella oddi ar Gwpan y Byd, fi'n credu. So mae fe'n llawn haeddu ei le. Um, mae fe bro... Wel, o'n i'n mynd i gweud, gweud bron yn stori debyg yn fachor wrth gwrs. Oedd um, ddywediad Saesneg yw dropping like fries, oedd y gweilch ar y penwythnos, oedd gymaint o anafiadau dyn nhw. Un o'n nhw wrth gwrs, Dewi Lake, yn mynd bant ar ôl rhyw 5 munud uh, yn anffodus, dwi e ddim yn hollach. Um, fi'n credu llun yn y gar, efo hamstring sydd wedi mynd o fe, neu rhywbeth. Well, yeah. Um, yeah, so um, mae fe mas um, am spel, a felly oedd angen dewis pro, uh, uh, bachwr, trydydd bachwr, i fynd â Elliot Dee a Ryan Elias. Um, o'n i'n gweud cyn y pod, taw Falle fy nawfed dewis byddwn i'n disgwyl bydde Evan Lloyd. Um, bach o hanes e, mae fe'n wythwr uh, oedd e cyn. Um, mae fe wedi cael ei well, ail newid drwy uh, Caerdydd ac yn y blaen i fod yn fachwr. Mae wedi chwarae cwpl o weithiau dros, dros Caerdydd yn ddiweddar. Um, I ddechrau tymor oedd e'n trydydd ddewis, tu ôl Evan Daniel a, a Belcher wrth gwrs sydd wedi bod mor dda i Gaerdydd. Mae ma fe'n syndod, ond falle os ni'n edrych ar hanes bachwyr, um, y, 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 pobl rheng ôl sydd yn newid i fod yn fachwr, ydy yn, ydy, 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 ti'n gallu gweld pam mae wedi cael ei ddewis? Mae'n ma un arall o'r Dewi Lake Mold sydd wedi cael datblygiad o reng, reng ôl i reng flan dros y flynyddoedd diwetha. So mae'n wedi gweld Lake esiampl cynta. Wedyn mae ti James Benjamin o'r Dreigiau, un arall sy'n mynd o'r reng ôl i flan, a wedyn mae Evan Lloyd y ti. O'n i'n meddwl o Evan... Do hefyd yn dos, gymaint o'r rhyngwladol, wrth gwrs De Affrica yn dangos hynny yn y Cwpan y Byd. Dion Ferry, esiampl arall, dwi'n credu mae, mae Dewi Lake yn gwneud fel uh, world domination o, of uh, reng ôl sy'n sy newid i'r flan. And, um, ond ie, yeah, mae ma, ma fe'n un diddorol. So, ni ddim wedi gweld llawer o fe yn y URC neu'r neu uh, Cwpan Heineken dy, dy Caerdydd. O'n i'n meddwl Evan Daniel yn eitha anlwcus i ddim fod yna, i fod yn onest. Um, mae wedi cael mae fe ddim di, he hasn't set the world alight, ond mae, mae Belch wedi chwarae mor dda, ond mae, mae falle mae, mae, mae rhywbeth y Gatland am, am y dyfodol, ond ni'n meddwl fod, fod Evan Daniel falle bron na fel rhyw ffordd, oedd e'n chwarae eitha dda, cael llawer o munudau dy, dy Caerdydd, ond ie, um, yeah, mae, mae fe ddim yn mynd, ond mae Evan Lloyd yn, so mae, mae, mae hwnna'n un diddorol. Um, a ie, yeah, mae ddim llawer mas na dy, dy Evan Lloyd i, i gymaru a rhywun fel Evan Daniel, fel smo, rhywun fel Liam Belcher, rhywun fel James Benjamin, ni'n gweld lla, uh, chwarae cwbl o weithiau nawr, wel, llawer dros y, dros y tymor yma. Ond, um, ond ie, yeah, mae ma fe'n un diddorol. A fi, fi really yn teimlo'n anffodus i Evan Daniel, hefyd mae fe'n ail safle dy, dy Caerdydd, a wedyn mae rhywun o dan e yn mynd i'r carfan Cymru. Ie, yeah, uh, fe a Sam Parry wrth gwrs sydd wedi chwarae mor dda i'r Gweilch yn ddiweddar oedd y ddoi ni. Sy'n ni falle, wel, disgwyl falle bydde fe yn cael ei ddewis. Um, Ie, yeah, ni wedi ni gweud bach o syndod yn rheng flaen, mae bach o syndod yn rheng ôl hefyd yn dros oherwydd dau, di, uh, dau chwaraewr ddi gap. Um, Wel, mae un o nhw falle, wel, mae fe'n llawn haeddu ei le yn dyw e, Alex Mann, mae fe wedi bod yn wych tymor yma, prif daclwr y URC fi'n credu, a mae fe, mae fe'n dangos pa mor dda mae fe wedi bod. Mae fe yn ogystal â fe mae uh, James Botham hefyd, o'n i falle'n meddwl bydde dim ond un o Alex Mann a James Botham yn cael ei ddewis, ond mae'r ddau wedi gallu mynd, um, yn ogystal â uh, Tommy Ruffell, o Gaerlŷr, Aaron Wainwright, pawb yn gwybod bydde Wainwright 'na fi'n credu, yym a Mackenzie Martin. Mae hwnna bach o syndod yn dyw e, boi 20 mlwydd oed, wythwr, mond eleni 'di bod yn ware dros Caerdydd a t'o' ma' fe 'di neud argraff enfawr ar y ar y clwb, ma' fe bron yn yym wel club favourite yw e yn yng yng Nghaerdydd yn barod. Be beth ti 'di neud o'r ddewis hynny? Ie, yeah, fi, fi jyst mae'n dweud bod Alex Mann yn haeddu pob clod a mae fe'n ma fe dda i weld yn y, yn y carfan sy'n wedi cael tymor brysur dros ben, ond mae fe'n dda i gweld James Botham nôl hefyd. Fi'n credu o'n wedi pryd nath e dod nôl yn erbyn y Dreigiau, a oedd wedi cael gêm eitha dda. Ond ie, uh, yeah, Mackenzie Martin yn un, un arall yn, yn diddorol, ni wedi gweld llawer o dde cyn y tymor yma. Wythwr fawr dros ben, ni wedi gweld dros, dros y dan ugen uh, dy'r tîm cenedlaethol. Ond, um, ond ie, yeah, mae ma fe'n un diddorol. Um, so mae ma, ma, ma size da fe. Ond um, a, a fi'n credu mae fe jyst yn dechrau yn defnyddio yna mewn y gemau dy, dy Caerdydd yn URC. So mae fe'n diddorol beth mae fe'n gallu gwneud lan, lan step mewn rhyw ffordd dy'r, dy'r tîm uh, rhyngwladol. Ie, yeah, gymaint o anafiadau yn y rheng ôl wrth gwrs um, yn rhan o dyma pam mae wedi uh, enwau newydd uh, Faletau ddim yn, ddim yn holliach to, uh, nath Josh Mc, nath McLeod lawr ar y penwythnos, uh, Jack Morgan hefyd yda anaf, uh, fi'n fi fi, fi anghofio Rhys Davies hyd yn ôl. So, yr enw, yr enw amlwg, um, sydd ddim wedi cael ei ddewis. So, dylen ni weud, sori, cyn i fi symud ymlaen, bod Basham hefyd yn y garfan, nes i anghofio ddweud ei enw e yn, yn, yn gynharach. Ond yn enw, yr enw amlwg, wythwr sydd wedi bod yn waren dda am, wel, flynydde nawr, Morgan Morris. Wnaethon ni sôn am Nicky Smith, mae falle ei wyneb e ddim yn rhan o feddylfryd ryngwladol. Mae Morgan Morris, siŵr fod yn teimlo rhywbeth tebyg, yn dyw e? Mewn rhyw ffordd, ond mae dal anaf dy fe, so fi, fi ddim yn siŵr os bydde fe'n di fod lan am, am fel selection fel rhyw ffordd am, ar gymryd dechrau chwe gwlad. So falle dyna beth sydd wedi effeithio fe, mae ddim wedi chwarae am cwbl o, cwbl o wythnosau. Um, gobeithio mae fe'n nôl dy'r gweilch mewn gêm yn erbyn Ulster yn y URC, uh, sydd yn un o'r fallow weeks. Ond, um, ie, yeah, fi credu mae pawb eisiau gweld Morgan Morris mewn, mewn Cris Cymru, ond fi ddim yn siŵr os mae fel, yr un, yr un sefyllfa yn Nicky Smith, mae'r mae wyneb ddim yn, ddim yn ffitio mewn ar y foment, a A fel, mae dim byd mae Morgan Morris gallu gwneud, mae dim byd mae Toby Booth gallu gwneud. Ond, um, so maen nhw jyst eisiau chwarae, chwarae rygbi ar y, ar y lefel ucha dros y, dros y rhanbarth dde. Wedyn, so ma, mae, mae dy ti mwy o chance i, i mynd, mynd i'r um, i'r tîm, i'r tîm Cymru. Os ni'n rhedeg trwy'r pac 'na, ma' t'mod, ma' ryw un dau yy ryw chwech neu sa- chwech chwaraewr oedd yn rhan o garfan yy Cwpan y By- yy wel, yn rhan o dîm y diweddara Cwpan y Byd Cymru, sef yn chwarae yn erbyn Ariannin. Sôn am Gareth Thomas, Ryan Elias, yy Will Rowlands, Aaron Beard, ni 'di sôn falle bydd e'n Dafydd Jenkins nawr, yy Wainwright a Reffell. Pwy sy'n cael y safleoedd eraill te? Pwy, pwy yw dy chwech di, pwy yw dy prop pen tynn? Neu, neu bydde ti'n newid y bois eraill o gwmpas hefyd? Um, o, falle Wainwright fel chwech. Fi, fi ddim yn siŵr eto, ond um, mae hwnna'n cwestiwn sydd wedi dod reit at fi, ddim yn rhy um, uh, Na i weid, na i weid i fi, os mae'n ma fe'n rhoi cyfle i ti feddwl, bydden ni'n... Na, na, hang on, hang on. Eisiau uh, cogs yn yr ymennydd i, i twymo lan gyda. Um, uh, wff. Ww. Um, oh, fi, fi, fi really mae'n gweld beth mae Mackenzie Martin gallu gwneud ar, ar platfform rhyngwladol. So, Waw. Er falle, so, ni wedi cael Faletau mynd mas dan a Reinweg gallu chwarae fel wythwr, ond so, ni wedi gweld beth, beth mae Reinweg gallu gwneud. Fi'n credu fe fel chwech oedd wedi gweithio da ar dechrau'r cwpan y byd yn erbyn Fiji a so, gemau yna wedyn pryd nath Faletau mynd mas da yna, oedd wedi mynd, symud nôl i wythwr. So fi credu Reinweg fel chwech, Um, yeah, Reffel fel saith, a wedyn Mackenzie Martin fel wyth. Fi jyst fi jyst moyn gweld beth, beth mae fe gallu neud ar y, ar y safle yma. So, mae, mae siawns enfawr i fe tymor yma. A fi, fi credu, ma, ma, um, so, fi jyst, fi jyst moyn gweld beth mae fe fel. Ie, yeah, bydd e ddim yn neud lawr, llawer o syndod i ti i glywed fi moyn gweld Alex Mann yn ware fel chwech. Um, fi'n credu, ie, yeah, Mann chwech, saith, Raffael a wyth Wainwright yw fy ddewis i a Azarati fel prop pen tynn, fi'n credu. Um, fe yw'r un 'da'r fwy o'r brofiad a fe sydd wedi bod yn chwarae yn dda iawn yn ddiweddar. Um, Mae'r olwyr bach fwy, wel, enwau'n dod nôl fel pe bai, yn dyw e? Mae um, y tri, wel, y, y, y dau mewnwr i ddechrau Cwpan y Byd yn ogystal â Kieran Hardy nath cael, um, nath ymuno'r garfan ar ddiwedd y Gwpan, Cwpan y Byd. Um, Oedd y ddou o ni falle'n meddwl bydde Reuben Morgan Williams 'da cyfle, ond falle mai anaf e 'di dod ar y, ar yr amser anghywir iddo fe. Um, maswyr wedyn, mae hwnna 'di bod gymaint o bwnc llosg i bawb. Um, HIA Sam Costello, bydd e'n nôl gobeithio os mae fe'n paso i return to play protocols um, erbyn dechrau Cwpan y Byd. Yn ogystal â fe, Ioan Lloyd, fi'n credu oedd pawb yn disgwyl bydde fe yna, a Kai Evans, wel, Iestyn, be, ti wedi gweld lot o Kai yn, yn, yn enwedig yn ystod y gyfnod lawr yn y Gweilch. Be, be chi'n gallu disgwyl oddi wrtho fe? Wrth gwrs, mae fe'n gallu chwarae fel cefnwr neu fel maswr, ond um, maswr oedd e lawr fel ar, yn, y, yn y garfan yn dod e? O, fi jyst moyn dweud, ti wedi dweud Cwpan y Byd amdano ergyd i pen dy Costello. So, oh, sorry, yeah. So, dy, dy, pen, dy pedwar flwyddyn bant nawr, cyn, uh, cyn, cyn y return to play protocol. Ond, um, yeah, Kai Evans, mae un diddorol. So, mae muno drigau dros y haf ar ôl, well, injury, llawer o anafiadau dy fe yn ystod amser i'r gwych, ond oedd cwpl o perfformiadau really dda dy fe. Yn enwedig fel cefnwr i fod yn onest. Ni ddim wedi cael llawer o fe fel, fel deg, so mae fe'n, fi'n credu mae wedi, mae wedi dod mewn i'r carfan, falle rhywun sy'n gallu chwarae yn y ddwy safle fel rhyw ffordd, so mae 'da ti Costello a Ioan Lloyd fel deg, yn ti Winnett, a fe, falle fe rhywun fel Tom Rogers fel, fel cefnwr, neu Josh Adams, ond um, Ond ie, yeah, mae ma fe'n un diddorol dy cais, mae ma, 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 ma gêm cico fe'n eitha, eitha cryf, so mae fe'n gallu cico llawer o pellter. Um, o'n i wedi gweld net y tîm dan ugen, so mae un o'r credu wedi cico'r pwynt, llawer o bwyntiau. Nath nhw bydd i Chris Edion nôl yn 2019 fi credu. Um, So, so yeah, mae ma, ma fe'n siawns arall i gweld beth mae fe fel ar um, y, y platfform rhyngwladol. Ie, yeah, um, ti wedi rhoi'r uh, cat out of the bag yw'r ddywediad Saesneg fyna. Fe hefyd wrth gweud am byti Cam Winnett, Tom Rogers a Josh Adams, well ni sôn am y tri ola oherwydd y chwaraewr, uh, wel, y chwaraewr ora di-gap, Cam Winnett yn y garfan, y, y pumed um, yn ogystal â'r blaenwyr i gyd. Mae ma fe t'mo', ma' fe'n llawn haeddu ei le yndyw e? Ma' fe 'di bod yn wych tymor yma, yym gath o yy wel, crack to the jaw, be bynnag ma' hwnna'n meddwl ar y penwythnos o be nath Matt Sherratt gweud heddi. Yy ma' hwnna'n swnio'n fwy ddifrifol na o'dd Matt Sherratt yn neud e mas i swnio, ond gobeithio bydd e'n holliach erbyn dechrau'r gyfnod. Ma' fe newydd arwyddo cytundeb newydd i i i gadw e yng Nghaerdydd, felly bydd hwnna'n, ma' hwnna'n bositif mawr. Yym, yn ogystal â fe, wrth gwrs, Rio Dyer, Josh Adams, enwau cyfarwydd, a Tom Rogers, sy 'di bod, wel, sy 'di cael ei dewis yn gyson yn dyw e, yn yng ngharfanau Cymru, pryd pryd ma' pryd ma'r bois eraill mas yn dyw e, Tom Rogers, felly falle ddim llawer o syndod bod e 'di cael ei ddewis yym yn absenoldeb Louis Samet. Ie, yeah, ni'n meddwl wedi cael haf da, yn enwedig yn Twickenham. Ni'n meddwl, yn enwedig fel cap gynta, oedd yn oce, okay, a wrth gwrs, sgori cwpl o ceisiau yn erbyn y Barbariaid. Um, fi credu wedi sgori, ie. Yeah. Um, a ers yma, mae, mae chance arall dy fe nawr. Falle fi credu wedi dod mewn yn lle Zamet, falle fel last minute, ond um, Ond ie, mae ma chance 'da fe. Right, oedd, oedd um, cwpl o cefnogwyr y Gweilch 'di mynd ato fe ar ôl y 2-on-1 missed chance na yn Parc y Scarlets ar, ar Boxing Day, ond symo, mae, mae pawb 'di gwneud gamgymeriadau fel yna. Ond, um, ond ie, yeah, mae, mae, mae fe'n un diddorol, fi'n credu mae 'da ti profiad na dy, dy Rio Dyer, Josh Adams. A fel nath i sôn, mae, mae Wynette 'di cael tymor wych ar y foment, a mae fe'n haeddu ei le. Ie, yym, byddwn i ddim yn synnu heb heb ddaw hynny bod falle dal yym Josh Adams yn chwarae fel cefnwr a Rio Dyer ar un asgell oherwydd ma' Mason Grady yn rhan o'r garfan a'r ffordd mae Mason Grady wedi bod yn chwarae ar yr asgell mor be- yy mor belled, byddwn i'n synnu bod e ddim yn rhan o'r 23. Yym, yn ogystal â fe yn y canolwyr, George North, Nick Tompkins oedd yn rhan o garfan Cwpan y Byd. Yym, yn ogystal, Owen Watkin yn dod nôl. A timod, ma' ma' Watkin, ma' fe wedi cael tymor dda, yn dyw e, oherwydd yn amddiffynnol fel deuddeg neu tair ar ddeg, ma' fe wedi bod yn wych. A fi'n credu ma' fe wedi mynd O, yym, sa i'n siŵr am be yw'r cyfieithiad, ond under the radar yw be maen nhw'n gweud yn Saesneg, yndyw e? Y ffordd mae fe wedi bod yn ware, mae pawb wedi bod yn sôn am Kieran Williams, Johnny Williams, Joe Roberts, sydd hefyd yn rhan o'r garfan, yym, a, a'r canolwyr yng Nghaerdydd fel Ben Thomas a Halaholo, ond fi'n meddwl bod Watkin, mae fe wastad wedi bod yn un o ffefrynnau Gatland, mae Gatland wastad wedi pigo fe yn, yn, yn y gorffennol, a Falle gath o ddim y tymor gorau blwyddyn diwetha oherwydd anafiadau ac yn y blaen, ond ond eleni mae fe wedi bod nôl i'w gorau, yn dyw e? Ie, yeah, ddim anaf dy fe ar ôl gêm Georgia, wel, yn ystod gêm Georgia i fod yn onest, blwyddyn diwetha, dy, na, dwy flwyddyn yn ôl i fod yn onest, pryd nath, pryd nath Cymru colli gêm na, oedd Watkin dechrau fel, fel duddeg, oedd e'n, um, wel, oedd e'n, oedd e'n chwarae ar yr un gos am bythdi 20 munud y, y dydd na, a fi credu oedd, oedd yna di, di setlo fe nôl rhyw fath, fi dod, dod nôl dy'r gweilch, um, a wedyn dechrau mewn gêm yn erbyn Saracens yn Ewrop, wedyn cael anaf arall, a oedd y anaf yna'n eitha pwysig, herwydd yna di, di newid y gêm fe rhyw ffordd, llawer o newid dy'r, dy'r, dy'r backline y gweilch y dydd na. Ond mae di, mae di dod nôl, a fi'n credu mae di cael tymor eitha dda, so mo, cwbl o pobl yn dweud, os mae rhywun fel Bel Thomas, rhywun wedi dweud Max Llewellyn yn gynharach, ond, ond fi'n meddwl bod wedi cael tymor dda, mae fe'n Wel, mae fe'n, fi'n credu mae Toby Booth wedi dweud mae fe'n defensive captain dy'r dy Gweilch, a so mae hwnna'n swydd pwysig yn y, yn y canol. Um, y pro, yr unig problem dy fi dy Watkin yw mae, mae, mae pawb yn, yn rhoi e mewn safle wahanol, a fi ddim yn siŵr pa un mae'n gorau. Oherwydd, dy'r Gweilch, ma, falle mae Kieran Williams a Watkin, falle mae'r dyna'r ddwy opsiwn gorau yn y canol, dy Watkin yn gwylio, uh, yn gwisgo 30, ond falle, a wedyn, falle un wythnos os mae Kieran Williams yn mas, mae, mae Watkin symud nôl mewn. A falle mae ddim cysondeb na dy fe ar y foment, wel, nath ni gweld ar nos, nos Wener, mae, mae Watkin yn dechrau fel uh, duddeg, ond mae North yn dod, dod bant dy, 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 dy illness a mae, mae Kieran Williams yn dod mewn. Er falle, a, a nhw'n gwisgo'r uh, crys uh, cwbl wrong, herwydd mae Kieran Williams yn gwisgo 30 a mae Watkin yn gwisgo 12, oedd yna ddim yn right. Ond, um, on, on, dy'r gweilch, yn ewedig yn, ymos, yn ymosodol, mae Watkin yn dod mewn fel y second playmaker, pe bynnag pryd mae fe'n chwarae. So, falle uh, symudiad cynta, falle bydd Kieran Williams yn crasio fe lan neu rhywun arall. Felly yr ail, yr ail cymal mae rhywun fel Dewi Lake neu Morgan Moss yn, yn mynd lan ati, wel, yn wedi Morgan Moss dros y dwy gêm diwetha. Ond, um, a wedyn mae Watkin fel dod mewn fel, fel y second playmaker, mae dy'r dy rhif deg, pwy bynnag sy'n e, Walsh, Edwards, Owen Williams, tu ôl i nhw. So, mae, er falle mae fe ddim yn, yn tanio at y, dy'r gêm ymosodol a, a fel line breaks fel maen nhw'n dweud, dy'r um, rhywun fel Kieran Williams, rhywun fel smo, Ben Thomas, ar mae fe gallu chwarae fel deg hefyd. Um, fi'n credu mae Watkin wedi cael tymor dda, a fe wedi chwarae'n dda nos Wener yn erbyn Perpignan hefyd, so mae fe, mae fe dda i weld yn ôl. Ie, yeah, fi wedi bod yn fan mawr o Watkin ers talwm. Um, fy, fy broblem i yw, ma, uh, fi'n credu bod ei allu yn amddiffynnol, mae fe'n wych. Mae fe'n wych. A ni'n gweld amddiffyn y gweilch, uh, mae fe wedi bod yn gyson trwy'r tymor, heb, heb feddwl os mae fe'n wario 12 neu 13. Ond fi'n fi aros yn fynd nôl at be oedd yn, t'mod, oedd e'n wych ar ddechrau ei yrfa, yn torri llinellau yn, yn erbyn Clermont fi'n cofio yn chwarae gêm anhygoel um, nôl tuag at dechrau ei yrfa um, broffesiynol fe, a os fi'n gallu gweld bach fwy yn ymosodol, bydd e'n ddiddorol. Mae fi'n credu fe'n ddiddorol yn y garfan yma, ti'n edrych ar yr ar y sefyllfa, ti'n gael North, Grady, 13 yn nhw, y ddoi o'n nhw, sa i 'di gweld lot o Grady yn chwarae deuddeg, um, a Joe Roberts fel y 3 ar ddeg opsiynau. A wedyn mae fe'n edrych fel Tompkins a falle um, Watkin bydd opsiynau deuddeg. Um, sdim, sdim Matt Llewellyn, sdim Kieran Williams, sdim Johnny Williams, sdim y Crash Ball 12. Lle mae Warren Ball di mynd? Dyna'r cwestiwn, yma i Estyn. Wel, mae, Wel, mae, mae Watkin dy step, inside step, mae, a pob tro mae, mae fe'n chwarae, os, os chi'n edrych ar Owen Watkin, trwy bynnag mae fe'n cael y bel, yn ei fe credu e fe wedi gweithio dros penwythnos, ond mae fe'n wastad yn neud inside step. Fi credu un gêm yn erbyn Clermont, uh, fi credu'r ail dymor iddi dod mewn. Y tymor cynta yn erbyn Clermont, oedd e'n eitha tro cynta yn ei chwarae dros y rhanbarth. Wedyn nath e anaf, so tymor arall mynd. Wedyn y trydydd tymor fe, oedd e'n chwarae yn erbyn Clermont, a un uh, chance nhw wedi cael tua diwedd y gêm, a fe just step am mewn tu fewn. Os fe ddim wedi pasio mas, felly bydd cais di i Tipric, ond, ond, ond pob amser mae fe, mae fe'n neud inside step, a mae fe fel bach o traddodiad nawr, mae fe mae fe'n neud inside step mewn, mewn yr ymosod, ond o, pryd mae fe'n amddiffyn, mae fe'n neud bach o tackle up, a A fi, mae, mae di araf i lawr oherwydd mae fe ddim wedi chwarae llawer dros y, dros y flwyddyn diwetha, ond um, gobeithio mae hwnna'n dod nôl, herwydd fi'n uh, fi, fi mwynhau pryd mae Watkin yn neud na. Um, ond ie, yeah, fel nath i sôn just nawr, mae ma, ma, ma pobl ddim yn siŵr ble mae fe'n chwarae. Um, so, os mae fe'n chwarae fel 12 de Cymru, mae fe'n mynd nôl dy'r chwech a falle chwarae 30. Fi credu, oedd Toby Booth di dweud unwaith cwpl o flynyddoedd yn ôl fod i'n gweld Watkin fel 12. Oedd hwnna'n un diddorol. A wedyn chwarae fe fel 30 herwydd nath Pivac gweld e fel 30. A wedyn pryd nath Pivac galw e lan am y, y carfan autumn, roedd wedi chwarae fel duddeg, so... Just, um, mae fe wedi mynd ddiddorol, fi'n fi fan enfawr o Watkin i fod yn onest, a so, mae'n dda i gweld e'n nôl, ond mae fe'n nice os fe gallu pigo un safle, i fod yn onest, ond um, bydd yn diddorol os mae fe'n mynd yn y, yn y chwe gwlad, a bydd, bydd yn cyfoes iawn, jyst i gweld yr inside step na. Ie, yeah, um, fi yw un o bedwar o'r gweilch. Um, dim ond pedwar ar gyfer well, y tîm sydd wedi bod yn y rhanbarth gorau, mor belled, heb, heb os na gan ei bai. Fi, George North, Gareth Thomas a Adam Beard wrth gwrs. Um, wrth gwrs, mae hwnna'n rhannol oherwydd anafiadau i Fender, Lake, Jack Morgan, Morgan Morris falle a Rhys Davies fel wnaethon ni sôn. Um, wyth o'r Scarlets o gymharu â hynny hefyd, rhaid, rhaid gweud. Um, pwy, os enw ti'n edrych ar y garfan na a mynd, o oh, na, pam mae fe ddim na? Os, os, os na enw ti'n gallu gweld bod, bod ti'n synnu bod e heb cael ei ddewis? Felly ni wedi sôn amdano nhw yn barod. Os yw fe ddim wedi cael anaf nos Wener, James Fender. Um, yeah. Um, yeah. Ond oedd anaf na yn edrych yn eitha wael o ble ni wedi gweld e. So, um, so fi'n gallu gweld pam fe ddim wedi cael ei enwi yn y garfan, ond oedd e'n chwarae, fi'n credu un o'r clo gwell yn, yn Cymru dros, dros, dros y tymor yma. So, a, a falle rhywun, os ma, fi ddim siŵr pwy arall, so, ni wedi sôn amdano Fairbrother, ni wedi sôn amdano Sam Parry. Um, yeah. No, mae'r ddau o'n ni wedi gweud e o'r blaen yw byti Kieran Williams yn dyn ni, ond mae, ma fe un arall felly mae Gwyneb e ddim yn, yn uh, ffito mor dda. Ie, yeah, fi credu mae fe just dod nôl o, o ryw, ryw knock fel rhyw ffordd, so mae, fi credu, a mae, mae, gêm, well, mae gêm yn mas yn De Africa penwythnos yma yn erbyn y Lions, a fi credu mae fe wedi trafili, so mae hwnna'n mynd i fod yn ddiddorol i gweld os mae fe'n dod nôl, a bydd, wel, os mae fe ddim wedi cael ei enwi yn y carfan, mae, mae llawer o, o, o resymau pam mae fe moyn chwarae yr wythnos. Mae fe, mae fe mynd i roi statement lawr i, i Gatland yn dweud, smo, fi yma. Er fod fi falle ddim yn, yn fawr fel, fel your typical Warren Ball 12, ond fi, fi yma. A mae hwnna'n mynd i fod yn ddiddorol i gweld dros y, dros y wythnosau nesaf. Ie, yeah, um, mae fe'n mynd i fod yn ddiddorol. Llawer o bois fi'n siŵr moyn rhoi eu dwylo nhw lan. Ie, um, yeah, oedran well, cyfatebol fi'n credu, ar, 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 um, tua 25 mlwydd oed yw, yw rhan fwyaf o'r uh, garfan. Felly, um, yeah, carfan ifanc, carfan am y dyfodol fe wnaethon ni sôn. Um, well i ni sôn am gemau dros y penwythnos. Ni, ni, ni wedi sôn amdano nhw'n rhannol, y gemau rhanbarthol. Gath Caerdydd chwalad uh, gytre yn erbyn Quins. Um, Sa'n siŵr lle i, dde, i ddechrau dy hwn. Mae ma yna drobwynt yn y gêm, a fi'n credu fi angen sôn amdano fe, cais Oscar Beard ar ddiwedd yr hanner gyntaf. I fi mae hwnna ddim yn gais. Sa'n gweud bod y canlyniad wedi bod yn an, anhebyg a wedi bod yn gwahanol, ond fi'n gallu gweld pam mae'r pam maen nhw wedi wneud uh, y dewis yna ar ôl i'r cais gael ei gynta ar y ca, oedd Joyner yn teimlo bod hi'n methu tro'r tro syniad, uh, tro'r um, dyfarniad o gwmpas, ond i fi, nid cais oedd hynny, ond ie, yeah, oedd Marcus Smith yn anhygol yn dod e, Danny Kane wych, uh, Oscar Beard ei hun a Tyrone Green yn, yn anhygol, a Caerdydd wedi cael ei chwalu um, yn y gêm na, yn dod nhw. Ie, yeah, mae'n anffodus herwydd y hanner o'r cyntaf, oedd e'n oedd e'n gêm cystadleuol dros ben a t'mod, cwpl o ceisiau wych gan Gaerdydd, wel, gan Thomas Young, a mm. fel, no look cat flaps, oedd Harry Millard i wneud offload gwych, a ni'n meddwl, wel, mae'n mynd i fod yn gêm diddorol, a wedyn mae'r cais yna gan Beard, fi'n credu oedd yna jyst i, well, y sucker punch mewn rhyw ffordd, herwydd mae fe mor dadleuol, herwydd mae'r un, mae'r un fel angle yn dweud, mae falle bydd e ddim yn cais, ond fi'n credu'r angle o lan oedd, oedd y teledu wedi dangos, um, a, a fi'n gallu gweld, ni'n gweld, ni'n gallu gweld fod, fod, fod o'r bel ar y llawr, a mae, mae Beard dy'r bel, so Fi'n fi, fi meddwl falle bod e ddim yn cais, o'n i wedi gweld yr ongl cyntaf ble mae, mae fe'n edrych fel bod y bel uh, ddim ar y, ar, ar y llawr, ond um, o fi credu'r angl ola yna jyst i wneud penderfyniad fel fi fyny fod e'n gais a wel, Frank Murphy ddim cael dim byd o, o, o unrhyw beth, y fe meddwl fod e'n gais, wedi dweud fod e'n gais a wedi, a beth bynnag oedd y, y canlyniad, fi'n credu fe'n mynd i roi gais, so um, yeah, a wedyn yr ail hanner, y Cwins ma, fel, dangos i doniau fel tîm eitha really dda, so Marcus Smith, um, Tyrone Green yn wych yn i. Um, a, wel, Danny Kerr, cwyno dan o seren y gêm, ond mae'n ennill seren y gêm, so Wel, ond mae fe'n um, ma fe'n gêm anodd i, i gymryd i, i Gaerdydd, yn enwedig y, y dechreuad dda yna. Ie, yeah, sa'n i roi llawer o ffydd yng Nghaerdydd mor belled yn y tymor, a tro cyntaf fi'n gweud bod nhw'n mynd i ennill gêm, maen nhw'n colli, maen nhw'n colli gan uh, llawer o bwyntiau, felly ie, um, yeah, felly wna i fynd nôl at uh, roi amcaniau o, o golledion. Fi'n credu, ie, uh, yeah, uh, siomedig oedd fy marn i o'r perfformiad 'na. O'n i'n meddwl taw'r gêm 'na oedd oedd y gêm alle Caerdydd ennill. Yym, o'n i'n meddwl, o, tibod, ond oedd erbyn y diwedd oedd pac pac Quins jyst mynd mlaen pob tro yn do'n nhw, o'n nhw'n cario'n wych. O'n nhw'n cael ar y drwy'r flaen Dombrandt a, a, a Will Evans a, a Chisholm ac yn y blaen yn rheng ôl. Um, o'n nhw'n nhw wych. A ie, yeah, t'mo', yy, weithiau ti angen jyst t'go' cymryd y cap off a gweud ie, colled a dyna ni a symud ymlaen a gobeithio mae Caerdydd yn gallu neud e yr wythnos 'ma pan ni'n mynd mas i Racing, ma' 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 hwnna'n sialens enfawr, wnawn ni sôn am hynny yn y man, ond yym canlyniad canlyniad bach yn wahanol i'r Gweilch ar y ar ar y penwythnos hefyd, yn nos Wener, buddugoliaeth dda iawn o ti 'na, be be nes di heblaw, wel, Yn gynta, yr anafiadau, fel wnaethon ni sôn, ond uh, buddugoliaeth eitha cyfforddus yn y diwedd, yn doedd e? Ie, yeah, oedd, oedd um, y sgrwm cynta pryd nath Perpignan ennill y cic-osb a roi bach o dent i Gareth Thomas, oedd, uh, oeddwn ni'n meddwl, wel, mae, mae bach o banana skin fan hyn, a fi credu ni wedi sôn ar, y, ar pod y gwych wythnos diwetha fod, fod gêm hon yn, yn un banana skin, so llawer o weithiau ni gweld gwych yn Ewrop, gêm falle dylen nhw wedi ennill, un, un o'r atgofion yn erbyn Stad yn 2017 yn pryd y gêm na yn Caerdydd oedd gêm oedd y Gweilch wedi dod mewn yn, yn y, yn y well, oedd yn, oedd gêm knockout ond um, Gweilch wedi dod mewn, mewn y gêm na fel ffefrynnau a colli a oedd, oedd Bananas gyn arall yn, y, yn erbyn Perpignan so mae falle dim tîm o'r safon fel nath nhw gweld o, o Montpellier er falle yn y cyngrair mae, mae Perpignan ar ben uh, Montpellier, ond um, wel, oedd Gweilch eitha, eitha lwcus o ryw ffordd yn y hanner cyntaf. Oedd, oedd y esgellwr Perpignan bron di sgori dwy gais. Wel, oedd e'n mynd i sgori dwy gais, ond oedd e ddim gallu dal y pêl, so oedd yna'n um, Bach, bach o lwc gan uh, tîm Toby Booth fyna, ond so ma, amddiffyn gwych yn diwedd y hanner cynta, a wedyn mae'r mae bel yn mynd i'r llawr, a mae Iestyn Hopkins yn gwneud yr un peth na nath Jock, Jack Walsh yn gwneud yn Parc Esgales, ond uh, y, y chance yma, fe rhaid i ennill uh, rhedeg 80 metr i mewn i'r uh, i, i sgori'r cais. So, a dyna beth, beth na'r gwyll angen cyn hanner amser. A wedyn dod mas yr ail, yr ail hanner, O'n nhw'n nhw cyffyrddus. Um, pob clod i Luke Davies, oedd gêm cico fe o'r bocs yn dda, er fod yn wedi gwneud y cic wael yna, oedd wedi costi nhw uh, y 3 pwynt, beth na Perpignan sgori. Ond o'n nhw'n cyffyrddus, oedd y pac wedi dechrau mynd, oedd small beard a Fender yn rheoli pethau yn y sgarmes, oedd y scrum yn dechrau yn mynd yn dda i gwyll, oedd, oedd Botha wedi, wedi gwneud job yn dda ar y prop pen rydd. A, a wedyn mae, mae James Fender wedi mynd bant da anaf a oedd oedd yna wedi newid pethau mewn rhyw ffordd hefyd. Fi'n credu oedd, oedd pawb yn mor drist o, o gweld Fender mynd bant herwydd mae wedi, mae wedi chwarae mor dda dros, dros y tymor yma. A wedyn mae, mae Keelan Giles wedi sgori cais wych. Uh, a oedd pob, pobl yn dweud, mae, mae gwych, mae, mae gwych dim ond yn defnyddio'r pac, ond y tri cais yna ar, ar y penwythnos. O'r ail gais gan Iestyn Hopkins, oedd y pas gan Edwards di bydd i tri amddiffynwyr Perpignan. So mae ma, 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 ma pas clefer gan, gan Dan Edwards, mae Giles yn, yn neud beth mae, mae fe wastad yn neud, yn rhedeg trwy pobl. Ond, ie, um, yeah, oedd ymateb cynta, um, oedd bach o, bach o syndod fel nath nhw ddim cael y pwynt bonus mewn rhyw ffordd, herwydd o llawer o cyfleon dyn nhw. Ond, ond sma, maen nhw'n tîm cynta o Gymru trwyddo i rownd nesaf, a dyna beth sy'n sydd yn bwysig i, i tîm Toby Booth. Ydy, ydy. Um, sorry os mae wifi fi'n wario lan, fi'n credu bod e'n, uh, bod rhywbeth yn mynd wrong ochr fi. Ond, ie, um, yeah, canlyniad, canlyniad dda, oedd y siom am beth pwynt bonus wrth gwrs, mae pob pwynt sy'n bwysig yn Ewrop yn edrych at uh, y, y, y rowndiau, wel, y round of 16 yw e eleni, wrth gwrs, 16 tîm uh, yn mynd i'r uh, rownd nesaf. Um, a hefyd, o'n i'n meddwl, perfformiad da, ond dim perfformiad anhygol, felly, wel, arwydd o dîm da sy'n ennill pryd maen nhw ddim yn chwarae ar ei orau, yn diwedd. Yym, nhw oedd y syn- yy canlyniad da ar y penwythnos, colledion i'r ddau dîm arall, yym, Dreigiau mas yn Zebre, o'n nhw o'n nhw'n agos yn dod nhw, a a a bod nhw'n siomedig ddim 'di llwyddo, yym, ma' hwnna'n gogleddol iawn, ddim 'di llwyddo, ddim 'di llwyddo cael y fuddugoliaeth mas yn Zebre bydden nhw. Na, ni, o'n i ddim yn dysgwyddo uh, llawer o weithiau yn ysgol, ni'n meddwl. Falle ddim yn, ddim yn gogleddol fe nath ti... Uh, Oedd e ddim mor wael am megis, bro. Na, oedd hwnna'n warthus, ie. Hwnna'n eitha wael. Ond, ie, uh, yeah, dreigiau. Um, Oedden ni'n... Wel, fi ddim wedi gweld y gêm ma'n llawn, ond um, Ond, wel, oedden nhw'n 20 pwynt i ddim lan, so mae hwnna'n siom i, i Dai Flanagan fel rhyw ffordd, maen nhw ddim wedi adeiladu ar y sgwr yna, a, wel, a, a cadw Zebra allan, ond ma, ni wedi gweld dros y tymor, tymor yma, mae, mae Zebra yn tîm dda, a, a yn enwedig, maen nhw'n anodd i, i, i buddu mas yn yr Eidal, A, a dyna beth mae, mae Dreigiau wedi cael. Maen nhw wedi cael colled mas yn yr Eidal yn erbyn tîm sy'n datblygu'n eitha dda mewn, mewn Zebra. Ond mae wedi gwneud jobyn nhw eitha anodd dros y penwythnos yma yn, uh, i, i geisio mynd trwyddo i rownd nesaf yn y, yn y cwpan her. Um, ond ie, yeah, mae ma, ma fe'n un anodd i, i, i cymryd i, i cefnogwyr y Dreigiau a, a rhyw ddydd arall felly dylen nhw wedi di dod mas dy, dy fuddugoliaeth. Ond, um, wel, mae fe'n dwodau wythnos nesaf i nhw, fe rhyw ffordd, uh, so mae'n mynd i fod yn ddiddorol i gweld. Ie, yeah, uh, cyn i ni sôn am hynny, well i ni sôn am Scarlets. Uh, to, mae, mae gêm mas yn Clermont yn mynd i bod yn anodd, mae fe'n hyd yn oed fod fwy yn anodd pe chi lawr i 14 dyn yn dweud, a to, Cerdyn goch i Johnny Williams, a falle dyna pam mae fe ddim yn rhan o garfan Cymru, o feddwl bydd e siŵr o fod ar ryw ban o, wel, tair wythnos falle, da um, yr uh, tackle school mae fe'n ma fe gallu cymryd. Um, Ie, yeah, rhwystredigaeth yw e i'r Scarlets. So, nath nhw berfformiad dda yn yr ail hanner, chwarae teg i nhw, o'n nhw, nhw lawr 33 bwynt i 3 ar un bwynt fi'n credu, yn nhw, a nath, dathon nhw nôl mewn i'r gêm, sgori dwy o geisiau tuag at diwedd y gêm, ond to, chi methu rhoi cyfleon fel wnaethon nhw i, i, i Clermont, um, yn enwedig syth ar ôl y gerdyn goch, fi'n credu, athyn nhw ar hap bach rhwng hynny a hanner amser ac wedyn ar ôl hanner amser oedd, oedd e un ffordd oedd popeth yn mynd yn dod a ie, yeah, maen nhw mas o Ewrop nawr. Um, Be yw dy ddyfarniad o hynny? Wel, yr un fwyaf, wrth gwrs, yw'r golled gytre yn erbyn Black Lion, yn dweud, e? Colledion mas yn Castres a Clermont, mae hynny yn disgwyliadau os, os chi'n colli gytre yn erbyn Black Lion, mae hwnna, wel, dim gobaith dych chi ennill, um, neu hyd yn oed cael mas o grŵp chi. Ie, yeah, os na, so, mae ma Cerdyn Coch na dy, dy Johnny Williams, that kind of sums it up mewn, mewn rhyw ffordd. Mm, yeah. Ond i gymaru â'r perfformiad yn erbyn y Black Lion, oedd, oedd fflachiau o'r perfformiad ei dda. So, ti wedi sôn amdano Archie Hughes fel prop uh, gynharach. Oedd Archie Hughes y mewn wedi cael gêm eitha dda uh, fel, um, fel cychwyniad cynta dros y rhanbarth a fi'n edrych ymlaen i gweld mwy o fe dros y wythnosau nesaf. Nawr mae Gareth Davies a Kevin Hardy ffwrdd de Cymru. Um, a, a yes, mae Iwan Lloyd i chwarae'n dda. Wrth gwrs, oedd, oedd Costa wedi mynd bant er gyda'i pen. Ond, ond ie, yeah, smo, fi credu mae'r ma shining light o'r gêm na, er falle maen nhw wedi colli tair gêm yn, yn Europe, oedd, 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 oedd Archie, Archie Hughes. Ie, yeah, a wrth gwrs, fel wnaethon ni sôn gynharach, y, y golled enfawr i nhw o uh, McLeod yn cael anaf eto. Uh, gobeithio bydd e'n gwella fuan, oherwydd mae fe, ma fe mor anffodus â anafiadau, wrth gwrs, mae fe fel pob tro mae garfan Cymru ar fin cael ei ddewis, mae fe'n cael anaf, so gobeithio bydd e'n uh, gwella yn fuan. Um, yeah, ni wedi sôn bod y Gweilch trwy nawr i'r uh, well, round of 16, fel maen nhw'n gweud yn Saesneg, y round o 1 ar bymtheg, um, a mae'r ma, ma, ma Scarlets mas, ond be sydd angen ar y ddau dîm arall? Mae dal gobeith ar Gaerdydd a'r Dreigiau yn dos o, o barhau yn eu cystadlaethau nhw, a wrth gwrs gobeith 'da Caerdydd hefyd i gollwng lawr i'r uh, i'r Cwpan Her. Uh, ti'n moyn esbonio, wel, y sefyllfa sydd ni mewn ar y foment? Wel, fi credu mae Caerdydd dal gallu ennill y Cwpan Heineken tymor yma. Ar ôl colli tair gêm sy'n synnu. Fi credu just herwydd os, os fi'n gywir, mae Caerdydd yn dwy bwynt, mae Racing dy tri, a wedyn mae Ulster o flan nhw. Fi, fi credu maen nhw dy pump. So, wrth gwrs, os mae Caerdydd yn ennill, hypothetically speaking, os mae Caerdydd yn ennill ar y penwythnos, dy, dy pwynt bonus yn erbyn Racing, a mae Ulster yn colli i... Oh, rwy'n nhw ware? Harlequins yn y stoop. Ooh. So os yeah. mae Caerdydd yn ennill am bwynt bonus a mae Quins yn bydd i Ulster, fi credu mae Caerdydd yn, yn gorffen yn pedwerydd yn y grŵp, a wedyn yn, yn mynd trwy'r uh, rownd ola Cwpan Heineken. Os mae Ulster yn cael fuddugoliaeth yn erbyn Quins, uh, a ma, on, on mae Caerdydd yn buddu Racing, maen nhw'n mynd yn y Cwpan Her. Os mae Racing yn ennill gan bwynt bonus a mae Caerdydd yn ennill O, fi eisiau Os, o na, hang on. Os mae'n ma, ma, ma ddau dîm methu ennill, maen nhw'n chwarae gilydd. Yes. Os mae'r os ma ddwy, os mae'r ddwy tîm yn cael pwynt bonus a mae gêm yn gorffen yn gyfartal, falle bydd Caerdydd yn, yn, yn gorffen yn y cwpan her, neu un arall. Um, Ond os mae Caerdydd colli, mae fe'n ma fe eitha anodd iddyn nhw parhau yn, yn Ewrop y tymor yma, a mae fe'n i fod yn gêm anodd iddyn nhw. A dy'r dreigiau, um, fi'n credu maen nhw eisiau ennill yn erbyn y Sharks ar faes Rodney Parade ar dydd Sul, nos Sul maen nhw'n chwarae. A gobeithio bydd Poe yn colli i... O, fi'n anghofio pwy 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 yn chwarae nawr. Uh, oh, Ynddo fe. Uh, Mae Poe yn wario zebra gytra. O, o, mae hwnna, o. Os, os o zebra yn colli, bydd hwnna'n gweithio i'r dreigiau fyd, bydd e? O, so os mae Poe yn zebra yn chwarae gêm gyfartal, bydd dreigiau yn, yn ffeindio fe'n anodd, fi'n meddwl. Ie. Yeah. Ond ie, yeah, o, o be ni'n gweud, t'mo, win at all costs yw'r yw frauddeg Saesneg, ond mae gobeith 'da'r ddau dîm. Fi'n gwybod mae Caerdydd yn mynd i Racing am pawb yn gweud pa mor anodd yw hynny. Mae, mae Racing wedi colli pob gêm mor belled, er maen nhw wedi ware'n dda yn, yn rhai gemau a wedi bod yn anffodus yn rhai, wrth gwrs, um, yn erbyn Harlequins, efe, gol adlam hwyr yn, yn ennill y gêm na, ond um, Ie, i fi, i fi ma' gobeith 'da Caerdydd o fynd drwyddo. Fi'n credu bod fe'n gobeith tene iawn a ma' t'mo' ennill mas yn Racing yn y Superdome, ma' fe'n mynd i fod yn bron yn amhosib. Yym, ond ma' Dreigiau, ma' gobeith bach fwy 'da nhw fi'n credu o o barhau yn y Cwpan Her. Yym, y Sharks, maen nhw heb danio mor belled yn y yn y tymor ydyn nhw o gwbl. Yym, maen nhw wedi, maen nhw ar waelod y URC a ma' ma' er bod gymaint o dalent yn nhw o, o Springboks, bydde, bydde Dreigiau'n gobeithio bod nhw'n gallu cael buddugoliaeth na. Um, bydd yn anodd, bydd yn anodd iawn, ond uh, os maen nhw'n gallu cael buddugoliaeth, maen nhw'n parhau yn y gystadleuaeth. Um, a mae rhaid taw hynny yw'r gobeith i gael, wel, ni angen fwy na un gar, uh, rhanbarth yn barhau yn Ewrop eleni, yn, yn enwedig o feddwl bod gymaint yn y Cwpan Her, a cyn, cyn i ni ddechrau tymor, roedd rhai yn sôn taw'r Cwpan Her oedd y ffocws i gymaint o dimoedd, a ni wedi gweld y Gweilch wrth gwrs yn, um, uh, wnaethon nhw ware tî, ail dîm mas yn Benetton cyn ware tîm cyntaf gytre yn erbyn Benetton yn y Cwpan Her. Uh, beth ti'n meddwl o'r sefyllfa ni'n mynd o, lle mae, wel, ar y foment, dim ond un tîm sydd yn sicrhau lle? Ie, yeah, mae ma fe'n un anodd. Um, wrth gwrs, mae'r mae budget ddim di, ddim di helpu unrhyw un o'r, or, or pedwar. A, a ni, ni, mae ma fe'n swnio fel broken record, ond mae fe'n problem yn, yn Cymru fod, fod lleihad o, o arian dy'r pedwar rhanbarth. Um, ond mae ma, ma, ma perfformio'n dda yn y Cwpan Her. Os ti'n gallu ennill y Cwpan Her, mae, mae, dy, mae dy ti safle yn y Cwpan Heineken y tymor nesaf. A er falle bod, bod y budget ddim na, mae, mae fe'n dal yn profiad dda i falle tîmoedd ifanc fe, fe, fel wnaeth gweld y Caerdydd yn erbyn uh, Caerfaddon a tymed bach yn erbyn Cwins. A, um, a smo, wel, oedd y Gweilch di ennill yn erbyn uh, Caerlŷr tymor, tymor diwetha yn Caerlŷr. So, maen nhw, maen nhw gallu cystadlu ar ei ddydd, ond so, os mae'r cuts yma yn, yn parhau i digwydd, mae'n mynd i fod yn, yn uffernol anodd i, i, i nhw cystadlu. Um, So ar y foment mae Gweilch yr unig tîm trwyddo, a mae Gweilch yr unig tîm yn y wyth ucha yn y URC. Um, so, so ar y foment mae'r mae Gweilch yn mynd i chwarae yn y, yn y Cwpan Heineken y tymor nesaf, ond mae dal llawer o rygbi i, i chwarae. Mae, fi, mi siŵr mae hynna'n mynd i newid mewn, mewn rhyw ffordd. Um, ond, ond ie, yeah, mae, mae chance i'r dreigiau mynd trwyddo a t'mod, knockout rugby fel maen nhw'n dweud. Pwy oer, ni ddim yn siŵr unrhyw beth gallu digwydd. Os mae Caerdydd gallu ni ymuno nhw hefyd o'r Cwpan Heineken yn y Cwpan Her. So, mae, mae tri tîm o Cymru na yn y 16 ola a mae, mae, mae chance eitha dda. E, wel, yn, yn, well, unless the, uh, maen nhw'n chwarae'n gilydd. So, um, So, so os, os maen nhw'n gallu cael dwy, bydd, bydd yna'n dda. Os mae Caerdydd gallu gwneud rhywbeth allan yn Racing, bydd yna'n wych. A os, os ni'n gallu cael tri, tri tîm yn y Cwpan Her neu pwy o'r un yn y Cwpan Heineken, oce, okay, o'n i'n hypothetically speaking yn gynharach, a falle dwy yn y Cwpan Her, mae, mae mynd i fod yn profiad dda i'r garfan yna. Ie, yeah, gwbl cytuno. Um, well i ni symud mlaen i, i sôn am bach o rygbi arall sydd bod yn digwydd dros penwythnos. Uh, dechreuon ni da'r um, her Geltedd, uh, Brython Thunder a uh, Gwalia Lightning. Nath y ddoi dîm colli ar y penwythnos. Bydd y ddau yn siomedig oedd cyfleon dyn nhw i, i ennill y gemau na. Fi'n credu oedd Gwalia 10 pwynt ar, ar, ar y fantes yn y gêm ar un adeg. yn erbyn um, y Clovers o Iwerddon, um, a wedyn hefyd oedd, oedd uh, Brython Thunder o'n nhw'n ennill um, yn yr ail hanner 17 pwynt i 12, rwy'n credu, cyn i, uh, i uh, Edinburgh Rugby, Caeredin, sori, dylen ni weud, uh, tynnu fe nôl yn yr ail hanner. Um, Mae'r sefyllfa yna yn, yn y dafl nawr bod uh, Gwalia yn ail i'r Wolfhounds o Iwerddon, da Caeredin a'r Plovers yn drydydd a bedwerydd. Brython Thunder yn bumed, dal heb ennill gêm um, uh, yn bumed yn y dabl just o flaen Glasgow. Mae'r ddau dîm yn ware uh, penwythnos yma hefyd. Gobeithio maen nhw'n dros gallu troi o gwmpas i gobeithio nhw. Um, mae Gwalia yn chwarae yn erbyn Caeredin gytre um, ar Barc yr Arfe. Uh, sorry, mae hwnna ddim penwythnos ma, mae hwnna'n penwythnos, penwythnos nesa, um, uh, uh, di Sadwrn, y uh, 27, uh, seithfed ar hugain, a mae Brython Thunder mas yn y Kingspan yn ware'r Wolfhound sydd wedi bod yn ware mor dda. Felly, um, anodd, anodd weld buddugoliaeth i'r uh, i Brython Thunder i, i, i feddwl pa mor dda mae'r Wolfhound wedi bod yn ware, a wrth gwrs teithio i Kingspan mae fe ddim yn hawdd iawn i un o'n nhw. Um, Iestyn, ti'n moyn sôn am yr Indigo Prem oherwydd mae fwy o helynt i bod uh, uh, oes gobeith da Cwins Caerfyrddin o gyrraedd y pedair ucha? O'n i jyst moyn gofyn y cwestiwn. Um, Wel, os maen nhw'n cario ymlaen yn, yn uh, wel, fwy off, hoff iawn o'r chat mae dy'r Indigo Prem, oherwydd mae, mae fe wastad rhywbeth diddorol yn digwydd pob wythnos. Um, a, wel, Cwins bydd i Pontypool ar y nos Iau yn, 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 yn uh, Caerfyrddin, a fuddugoliaeth rili dda i nhw hefyd. So, mynd i ennill tri yn olynol nawr yn, yn, y, yn y Welsh Prem, mynd i bydd i Pen y Bont yr wythnos cyn, a, a nawr mynd i bydd i tîm, tîm dda mewn, mewn Pontypool, a os maen nhw'n cario ymlaen fel hyn, bydd maen nhw rwle yn y, yn y canol, a fi'n credu mae, mae pawb di, uh, well, mae pawb yn cymysgu lan dy gilydd ar y foment. Mae, mae newidiadau yn y cynghrair bron pob wythnos. Mae, mae dy ti tîmoedd fel Llanymddyfri a Casnewydd, felly rhy, rhy flan o'r, or flan, a wedyn mae, mae pawb lawr yn, yn, yn gyd yn gymysg yn gilydd, so Wel, fi ddim, fi ddim credu mae, mae Quins mynd i wneud e yn anffodus. Fi credu dechreuad tymor nhw ddim yn, ddim yn dda. Ond, um, wel, os, os nhw'n gallu cofio mlaen ennill gemau, pwy oer? Ie, yeah, o'n i bach yn uh, tongue in cheek i roedd ei Saesneg. Maen nhw 24 pwynt tu ôl Caerdydd dal sy'n bedwerydd. Er mae dyn nhw gêm, gêm yn llaw i, i Caerdydd, so be, gael, gael, gael hwn i fi, gael hwn yn uh, 4 pwynt tu ôl Caerdydd. Um, na, uh, ma, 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 uh, fi jyst yn braf o weld Caerfyrddin yn uh, troi pethau o gwmpas. Mae fe'n dda i'r i'r um, i'r gystadleuaeth i weld timoedd sydd ar waelod y tabl yn perfformio mor dda. Ti'n ni wedi gweld Castell Nedd yn perfformio'n dda yn, yn yr wythnos diwethaf, nath nhw cael, wel, gathon nhw chwala'r penwythnos yma yn erbyn Pontypridd. Iestyn, o ti na yn y gêm na? Neu? Ie, yeah, ni na. Um, oedd yn dda iawn i, i cwrdd â, a capten Castell Nedd, Ryan Evans. Um, mae fe'n, oedd e'n neud bach o, um, bach o hyfforddi dy academy Ysgol Yslofera, so oedd e'n dda iawn i, i dal lan dy fe ar ôl y gêm. Um, ond ie, yeah, oedd e'n um, oedd e'n bach yn, wel, mae ma Castell Newydd, y clwb fel agosaf fi, pryd ni'n tyfu, tyfu lan. Ond um, wrth gwrs, ni'n gwneud bach o ysgrifennu i Pontypridd. Ond um, ond ie, yeah, oedd e'n buddugoliaeth rili really dda i Pontypridd i fod yn onest. Oedd, oedd popeth i clico ar ôl y, y ddwy wythnos cyn. Yn enwedig fydd y uh, colled mor agos yn erbyn Llanymddyfri a Glynebw. So mae dwy tîm yn y top pedwar a wedyn oedd popeth i clico. Ond anffodus oedd yn erbyn Castell Nedd. So, um, so ie, yeah, fuddugoliaeth dda i Pontypridd. Maen nhw, nhw dal rwle yn y, yn y mix. O'n i'n gwneud cyfweliad uh, un o chwaraewyr am y uh, Ponty Rugby Show ar TDFM prynhawn yma. A maen nhw, maen nhw dal yn y neud uchel ar, ar gyfer y, y top pedwar. So, maen nhw'n diddorol i gweld uh, beth, beth mae'r wythnosau nesaf yn dod. Ie, yeah, ydy. Um, buddugoliaeth he hefyd i Ferthyr y gytre yn erbyn Pen y Bont uh, a er, Glynebwy, fuddugoliaeth dda i nhw lan yn RGC, 35 pwynt i 14. A Chasnewydd yn erbyn Abertawe, nath nhw ennill y gêm na, uh, 33.14. Penwythnos yma sydd i ddod, uh, gemau i edrych mlaen yn dyfe, wel, Pen y Bont gytre i, i, i Bont y Pryd, mae hwnna'n gêm fawr, wrth gwrs, uh, Celtic Warriors uh, uh, derby mewn ffordd, um, yn, yn mynd nôl rhyw, rhyw flynyddoedd fyna. Llanymddyfri yn erbyn Ebr, Glyn Ebwy, y doi dîm ar dop y dabl. So gêm fawr lawr yn Llanymddyfri. Fi'n credu os mae, os mae Llanymddyfri yn ennill hwnna, maen nhw'n sicr o'i le bron a bod. Ddim falle'n fathemategol, ond fi'n credu gallwn ni weud bod nhw'n sicr yn eu lle yn y, yn y pedwar ucha. Uh, fydd uh, Castell Nedd yn gobeithio bod nhw'n gallu troi pethau gwmpas. Mae Caerdydd yn teithio lawr fyna. Uh, Casnewydd gytre i Aberafon, bydd hwnna'n gêm fawr hefyd yn gobeithio yn Aberafon am y pedwar ucha. Pont-y-pŵl, bydd yn gobeithio troi pethau o gwmpas gytre yn erbyn Merthyr, a wedyn Abertawe gatre i RGC. Um, yeah, ar y foment mae'r tabl, fel wnaethon ni weud wythnos dwytha, mae fe'n uh, ma fe'n bach o llanast ar gyfer uh, y timoedd o bedwerydd lawr i um, Wel, na, na, na i weud wythfed, ddim cynnwys lawr i ddeuddegfed lle mae Caerfyrddin ar y foment. Um, ond ie, yeah, fi'n credu gymaint o gemau ddiddorol penwythnos ma. Sut ti'n gweld rhai o'r nhw gemau hynny'n fynd, Iestyn? Wel, dwy bwynt rhwng Glynebwy a Llanymddyfri yn y tabl er bod dwy gêm mewn llaw 'da Llanymddyfri. Pwy ti'n credu sy'n mynd i fod yn fuddugol? Fi'n credu Glynebwy, bach o sioc. Wow. Um, O'n i ddim yn hollol sicr dy Llanymddyfri pryd nath ni gweld nhw yn erbyn Pontypridd cwpl o wythnosau yn ôl. So, falle tîm mwy glinigol fel Glynebw mewn rhyw ffordd, os, os nhw'n gallu cael bach mwy o momentum yn, yn dechrau'r gemau, a, a falle bydd, bydd chance da nhw i ennill lawr yna. Ie, yeah, mae siawns da 'da nhw. Uh, fi'n edrych ymlaen i weld uh, Pen y Bont yn erbyn Pontypridd fel nes i weud. Mae hwnna'n mynd i fod yn gêm agos iawn. Fi'n disgwyl a y gêm, gêm sy'n holl bwysig i Pontypridd i continue, i, continue, i, i barhau ar momentum sydd 'da nhw um, yn, yn mynd tuag at y pedwar ucha. Uh, fi'n credu ni wedi sôn am bron bopeth. Yr unig beth falle dylen ni sôn amdano, nes i ddim sôn amdano'n gynharach, oedd um, y sefyllfa da'r Gweilch. Wrth gwrs, Lance Bradley yn dod mas yn gweud ar y penwythnos bod y Gweilch yn edrych am gartre newydd fel cefnogwr y Gweilch, Iestyn. Um, lle bydde ti moyn gweld nhw'n mynd? Um, o, yna'n cwestiwn da. Uh, fi, o, fi'n credu probably Sain Helen yn falle realistic mewn rhyw ffordd i Gweilch. Um, So, er fod y, y stadiwm Swansea.com yn, yn stadiwm wych, mae, mae, fe, mae fe jyst rhy fawr ar y foment. Um, a, a fi credu, fi credu Sain Helen yn falle opsiwn rili dda uh, yn, yn y dyfodol i'r Gweilch i fod yn onest. Ie, yeah, fi, fi'n fi, fi credu fi'n mynd i cytuno. Um, mae ma fe'n anodd uh, yn enwedig ar ôl beth ddigwyddodd yn y Heol y Ragdy, i weld nhw'n mynd lawr nôl i'r Brewery Field i Ben-y-bont um, uh, bob wythnos. Fi'n credu lle bynnag maen nhw'n mynd, bydd nhw angen rhoi bach o fuddsoddiad lawr ar y ca a gwella'r ca, fi'n siŵr. Um, dyna bydd y sefyllfa. Ond, um, wel, falle ar gyfer y Gweilch, bydd nhw ddim moyn gwella'r ca. Um, os mae'r ca, os mae'r uh, ca yn torri lan, falle bydd e'n gorau i'r Gweilch fwy o scrums, fwy o linellau, fwy o mauls, uh, sgarmesau symudol. Um, bydd hwnna i'r gorau felly i'r Gweilch. Um, heblaw am hynny, ydw i wedi fethu ar unrhyw beth, Iestyn? Uh, fi ffili... Fi ffili... Uh, Wel, oedd y tîm dan ugain Cymru wedi chwarae yn erbyn Aberafan ar y penwythnos. Yn nhw wedi ennill, so fi, fi credu yn yr unig peth wedi wedi colli allan fyna. So, job yn eitha, really dda, really dda. Ie, yeah, ni wedi gwneud job dda o, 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 o bop, o bron bopeth sydd wedi digwydd. Wel, rhan fwyaf fe heddi um, ar ddydd eitha, wel, syndod, llawn syndod ar, um, ar ddydd yng Ngrygbi Cymru. Mae digon o nhw, ond uh, falle dydd o syndod cynta'r flwyddyn efallai heddi. Um, diolch yn fawr i Estyn am fynd drwy popeth. Um, cofiwch i ddilyn ni ar gyfryngau gymdeithasol a wel ein gwynebau ni ar YouTube. Falle um, mae rhyw short fach fyna fyd um, wythnos ma ar gyfer Carfan Cymru. Um, yeah, diolch yn fawr iawn. Gwrandewch ar Spotify ac, ac yn y blaen, Apple Podcast, lle bynnag chi'n cael podcast. Uh, a diolch yn fawr o wrando a hwyl fawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.